Shalom, horas madihita salhutna ruas ni HKBP saresot sopusurung. Tabu kama saat tuduh di manugut ni Arion. Mari de mahita sian buku de nomor 210 ayat 1 dohot ayat 2. Hatana debata nagawi turpuk dihita di manugut ni Arion. Ima natar surat bisa di Yohanes 2 ayat 2 sonon maridok. Ibana do pardengkanan pasayhon akadu satta. Alai dada holan dosatta. Tungdo do dosa ni sadok portibion. Tuhan Yesus do na dipadiri debata lau panenggaton harudutan na masa di tonga-tonga ni portibion. Nunga tunglumlam permuluan ni jolmai disuruh di batado akka panuriran lahu paingonton jolmai asaulu perluar roha jala marparangi nadenggan damulu jolmai tukang hossa gari ada tahe torok sian akka panurangi namate hona pusa tutusi tututung tarimas to di bata mernida parangi ni jolmai sipata di paro di bata do akaragam ni ujian lau paingoton jolmai asa di pauban yan rohana pola torok na aguan hosa alai tong do dangadong hambaun ni rohani jolmai dipilih di bata ma carana na perpudi ima manongos anak haholongan nai menjembatani jolma pemberontaki do di bata ay mulu sumardami jolmai do di bata tuhamaten na sa liling nama jolmai marhite turpuk sadarion takas do di pabotohon tuhita natutusi tutudo Tuhan Yesus di baradi amai gawi pardengganan pasayhon dosa ni sandok portibion siani taida dada holan jolma nanay palon alai tunggu salhut do pangisi ni tanpa ala ni hijang ni rohani jolmai do atong ubahin na subuhi maraparsauran jolmai do di bata aladang di halmo di bata akka jolma si hijang roha doh nasai paburnang-burnang dirina nasai mahuga-huga di bata dan sadar jolmai ia ibana sadiri pe di bata do na manokpa gari ada tahe salhut na adong di jolmai tung di bata sadiri do na paradiho
alai ala naung mabitung jolmai di babitung si bolis gabedang di boto isi na mga lehoni lahu paulakon pangutusiyon na sa laydo ubahin naro Tuhan Yesus iba na majuro damit na paramehon jolma do di bata mangai jala pola sa hatu na mati do atong juro dami ibahin jolma pardose ido na tinaon ni Tuhan Yesus asal mabuhay mulak dinggan jolmai mardami do di bata. Amin. Tagasada marohatta martangiak kita di bata Jehovah na marabangsa di banong bijang mulati di basa hatu rohanami ali Tuhan ala asidot horong meroham na madungani hami sa hatu tikyon nunga hubili hami hatam na badiay Ima na mengajari kami jala pengutuan kami ehodo muli perdengganan di ngulu nami ajari kami dari Tuhan ulang-ulang hatami di parnguluan nami si kano paru nai menguduti kegiatan nai mahami di bagasan sadarion homa na menghormati kami ali Tuhan berdosa na gurang do kami jumula uras kami sian beza nami asa tamah kami awaran pasong-pasong mga sawan pananaang Tuhan Yesus Kristus martangiak kami Tuhan. Amin. Tauduti mga manginang marede mahita sa buku ito nomor 820 ayat 1. Rak mahita mengidu tangiang di tangiang ale amanami na di managijang say binarbadi magwarong say Roma harajon say saut malu meneroham di benua tongaon song na di managijang lewon to hami sadarion hamuluan siapari say samarusa nami song panisanami di dosa nidongan namar dosa to hami unang hami tugihun pangujunan kedua mahami sian pangago ay horna puna harajaon dot hagoon rodi hasangapon saleng mililing na. Amin.